Marahin na banggi mga tugang matindog po ang gabos, asin po nanta ang nobena sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of your people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered our beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints.
Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence, we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo asin ngunyan, na mamatian mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugari sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Magtukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na banggi sa indo mga tugang. Ngunyan Huwebes, baka Epifania, asin kafiestahan kasatong kagurang ng Jesucristo, Señor Jesus Nazareno. Isabay niya to ang mga minasunod na mass intentions. Misa, pasasalamat for the 15 years of love and relationship by Arnel and Cherry Abache. Thanksgiving also by the Hesbundo family. Special intention for continuous healing of May Joan Hesmundo and healing of Milagros Hesmundo offered by the Hesmundo family. For the eternal repose of the following souls, second death anniversary of F. Remeses, offered by Calios family. For the soul of Don, offered by Simanes family. For the soul of Severina, offered by the Año Nuevo family. For the soul of Esperanza, offered by Moniz family. And for the soul of Eduardo, offered by DSJ.
Matindog na po kita gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. kasabay kan sa tuyang pagdebosyon ki Apostol San Judas Tadeo, ngunya na aldaw naguumaw man kita sa maestro kan apostoles, modelo kan martires, si Senyor Jesus Nazareno. Magdulog kita sa iya na inaakoan sa tung mga kasalan, nagsasarig sa iyang pagkaherak. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Umawon ta ang Diyos. Mamibi kita. O Diyos, na nagbuot na anbugtong mong aki, magtios kan krus sa pagligtas kan katawuhan, warasan namimibi kami na kaming nagmimidbid kan sa iyang misteryo digdi sa kinaban, magkanigong magkamit sa langit kan mga premyo nin sa iyang pagtubos. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo nyato an enot na babasahon. Pagbasa
sa libro nin mga numero. Hali sa bukid nin Ur, naglakaw ang mga Israelita palibot kandaga nin Edom. Alagad sa dalan, nawara nin pasensya ang rangang tawo, asin nagtataram sinda tumang sa Diyos sa kaki Moises. Nagugurumod-gumod sinda, "Ta daw ta ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing magadan sa disyertong ini, na mayo ning pagkakan asin tubig? Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Huli ka ini, nagpadara ang kagurangnan nin mga mararang halas, asin siningot, kan mga ini ang mga tawo, kaya dakol sa sainda ang nagadan." Nagduman ang mga tawo ki Moises asin nagsabi, "Nagkasala kami kan magtaram kami tumang sa kagurangnan asin sa imo. Mamibi ka sa iya, nahaleon ang mga halas na ini." Kaya namibi si Moises para sa mga tawo. Tinaramanin kagurangnan si Moises, "Gumibo ka nin sarong halas na bronse, asin ibugtak mo sa sarong palo. Ang lambang masingot na humiling ka iyan, mauumayan." Kaya nagibo si Moises nin sarong halas na bronse, asin ibinugtak sa sarong palo. Ang si Isay man na nasingot, minahiling sa halas na bronse, asin na uumayan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Banwaan ko, dangugaan sa kong katukduan, asin hinanyugaan sa kong itataram. Bubuksan ko ang sa kong nguso sa parabola, asin ipapahayag ko ang mga suanoy na kasabihan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Kan gadanon niya ang nagkapira sa inda, nagbalik sa iya ang mga natadang bukay. Nagbakle asin tudok sa puso na namibi sa iya. Nagirumduman ninda ang Diyos, iyo ang sa indang parasurog, na ang kauruhalang kawing Diyos, iyo ang sa indang kagtubos. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Alagad, gabos kaputikan ang sa indang sinabi. Ang sa indang itinaram, bako tudok sa buot. Ang sa indang puso, bakong dayupot sa saiya. Bako sindang maimbod sa saiyang tipan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Alagad, mahihirakon ang Diyos. Sa saiyang banwaan, pinapatawad niya ang sa indang kasalan, asin dai niya sinda ginadan. Dakol na beses niyang pinugulan ang sa iyang kaanggotan, asin dai niya pinukaw ang sa iyang labi-labing kaanggotan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Danay na nasa sa iya ang pagka ni Diyos. Alagad, dai siya nagdayupot na pantayan ang Diyos. Kundi, nagpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakanin sarong uripon. Ipinangaki siring sa tawo. Kaya siya naging tawo. Nagpakumbaba siya asin nagmakinuyog-kuyog sagod sa kagadanan. Sa krus, huli ka ini, initaas siya nin Diyos, dangan tinauanin ngaran na urog sa gabos na ngaran. Kaya, sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, sa kasairarom kandaga. Tanganing ang gabos, magpahayag na si Jesucristo, iyo ang kagurangnan sa kamurawayan ni Diyos Ama. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po kita gabos sa pagrukyaw.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mayo pa nin nakasakat sa langit, kundi an aki nin tawo na naghilig hale sa langit. Siring na initaas ni Moises ang bronseng halas sa sarong palo duman sa kalangtadan, siring man, kaipuhan na iitaas an aki nin tawo. Tanganing, an si Isay man na magtubod sa iya, magkamit nin buhay na daing katapusan. Huli tanamuot na gayo ang Diyos sa kinaban, kaya itinaon niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing an si Isay man na magtubod sa iya, daing magadan, kundi magkamit nin buhay na daing kasagkoran. Huli ta dai sinugo nin Diyos sa kinaban ang sa iyang aki, tanganing hukuman ang kinaban, kundi tanganing ikaligtas ini sa paagin niya. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Duman sa Manila, saro sa mga pigkukonsiderar na simbahan kan dukha, simbahan kan masa, ang Quiapo Church. Siring kan Baklaran, ang Quiapo Church, bukas 24/7. Pagbanggi, ang laog kan simbahan, ang mga dukha. Katurugan kan mga dukha, ang Quiapo Church. Pag-aga, yaraon duman ang mga tawong nagpapangadji, namamanata ki Jesus Nazareno. Kasubanggi na, hiling po siguro nindo sa social media, sa TV, ribo-ribo katawo ang nagtiripon giraray sa Quirino Grandstand. Taon-taon, bako lang sa aldaw na ini, kundi uro aldaw kan bilog na taon. Naduruman ang mga tawo sa Quiapo, tanganing magtaong galang, mamikbi, mamanata ki Senyor Nazareno, Jesus Nazareno. Iyan pong imahen na pigdadalaw kan Black Nazarene, hali po sa Mexico. Nag-abot digdi sa Pilipinas kan taon 1606. And quite curious, dahil kumpara sa ibang mga image kan Jesus Nazareno, anyaon sa Quiapo, maitom. Dakulan mga hypothesis kung nata maitom ang imahen duman. Igwang mga nagsasabi that at some point over the centuries, nasulo da po ang imahen, kaya maitom. Ang iba man nagsasabi na tibaad uminitom na sana sa lawig kan mga taon dahil kan iniilawan na kandila sa atubang kan imahen, ngunyan bawal na iyan, ta isinakat na. Alagad sabi kan Sarong Padi sa paliwanag niya in an interview, dati na pong maitom ang imahen dahil maitom man ang kahoy na ginamit. And we would like to believe that this blackening of the image is not mere coincidence, but providential. Anuman ang tunay na rason, magayon asin makahulugan na maitom ang satuyang kagurangnan sa imahen niyang ini na yaon duman sa Quiapo. Bako lang yan ang imahen na maitom, kung marirumduman nindo, maitom man ang birhen duman sa Antipolo, kung saan nagbibisita kita tanganing magpabindisyon nin mga auto, kung mabiyahe sa harayo, mapa-Antipolo, ang birhen duman, maitom. Kada Agosto, pag ma-pilgrimage kita sa Horoan, yaon man duman ang satuyang sadiring Birhen de Salvacion, maitom. Magayon, pag tinataanaw ta ining mga milagrosong imahen kan satuyang katolikong pagtubod, dahil bako sindang harayo sa kulay tang mga Pilipino, kayo manggi. Magayon na pagirumdom na ang mahal na Diyos, bakong harayo sa to, kundi nakikisumaro sa to. Kaya nga ni, magayunon po na sa laog kan Christmas season, we are celebrating the feast of Jesus Nazareno.
Dahil kanenot na Pasko, kan namundag si Jesus bilang tawo, arog sa to, ang Diyos bako ng harayo sa to. God became like us in Jesus. Kaya day na kita makakasabi na, kagurang nan harayoon, kayaon ka dyan sa alapaap, kami digdi sa baba, nagtitios. Day mo araman inaagihan mi. Kaya ang mahal na Diyos, nagbuot na maglaog sa satuyang kinaban, magin arog sa to, magin kakulay ta. Tanganing pwede niya nang sabihon na, I am with you. I am Emmanuel, God with us. Kaiba nindo ako. Gabus nindong inaagihan, kaugmahan, kamunduan, inagihan ko man. Aram ko, an inaagihan mo. Yaon ako digdi, kaiba mo ako, kakulay mo ako. Harug po kaini, pag nagtataoan mahal na Diyos. His coming into the world is an act of self-gift. Ang mahal na Diyos, pag nagtatao, dinudusay niya po ang bilog na sadiri. Mayong tinatada para sa sadiri, dahil natatakot na maubusan. Kaya nga ni po, itinaon niya ang kasaru-saruing aki niyang si Jesus. And that is why, towards the last part of today's gospel, we heard something which is familiar to us. Kaya lang Bicol, hinihiling ko sa itsura nindo kung nagre-react ka mo sa tataramon, bakong familiar sa tuya ang Bicol. This is more familiar to us in English. For those of you who are my age or older, in 1995 we sang this, John 3:16. For God so loved the world that He gave us His only Son, so that whoever believes in His Son shall not die, but have eternal life. Namuot na gayo ang Diyos. Kaya tinaon niya ang aki niya. Tanganing sisay man na masunod, mautob kan kabutan, kaining aki niya. Dai magadan kudi magkamit nin buhay na daing sagkod. But sabihon mga tugang sa paagi kan aki nin Diyos, itinaon niya ang bilog niyang sadiri. Dai natakot na mawaran o maubusan. Bako lamang arog sa to. Ano po? Pinatuod pa no kita kan mga pelikula sa soap opera ang sabi, magtira ka naman para sa sarili mo. Kung minsan kitang mga tao, takuton magtao. Pag may makilimos na nagrarani, huna mo sasamsamunan bilog niyang kayamanan. Pag may nangungutang, takuton ta baka di mo ibalik. Pag matao kita, pirming igwang pasiguro. No arin ka mabayad, sabihon mo, dapat aram ko kung no arin mo iniisusulit. Di ko pwedeng itaoan gabos. Paano man, pag ako naan nangangaipo, mayo na palan matatada sa ko. Kaipuhan, magtada para sa sadiri ko, takundai, kahirak ko man, tibaad, maubos ako. Pero tinutukduan po kita kan kagurangnan sa krus. Naan pagkaubos, parte kan pagkamuot. Tinutukduan kita kan Diyos na kaipuhan, mag-agi sa kawaran, tanganing magkamit. We have to go through loss in order to experience gain. Because God is teaching us that loss is a necessary prelude to gain. Loss creates space so that we can accommodate more. Bakung pag nawawaran po nin laog ang sarong bagay, mas nagkakaigwan nin espasyo tanganing mag-ako nin panibago, nin mas magayon, nin mas marhay. Pagbukas ang kamot na ikakatao kan mahal na Diyos, ang itataon niyang magayon, marhay, mas mahalaga. Kaya lang kadaklan na beses ang satuyang kamot sarado. Habutang butasan ang sarong bagay. Habung butasan ang sarong tawo, dawaday na nakakarahay sa imo. Paghabutang itao ang inahagad kan Diyos, dahil natatakot kitang mawaran o maubusan, tailugod na ikakatao kan Diyos, ang buot niyang itao na mas panibago, mas dakol, mas magayon. Sa kuya sa na ini, Lord. Di mo paghalion, sa kuya sa na ini. Tama na ini sa ko.
Data nahihiling na may mas itatao pa siyang mas marahay, mas makakatabang, sarado ang kamot. Tama na ini sa kuya. Sa kuya lang ini. Magayunon po dahil sarong ekspresyon kan sa tuyang debosyon sa Nazareno, ang pagpabindisyon gamit ang sa iyang kamot. Nahiling na po ba nindo ang braso kan Nazareno? Ginagamit po itong braso, tanganing iduon sa mga deboto. Kun an Peña Francia sa naga, igwang pagduon kan manto, kun an Santo Niño sa Cebu, pigsasayaw sa sinulog, an Nazareno po, igwang kamot na pigduduon sa mga deboto. Igwada ang sarong aki na pirming nakatambay sa atubangan kan sarong tindahan. Ang gibo niya, paghilingon itong sarong basket na pano-pano nin mga dulce. Aroal daw, ining aki, maagi duman sa tindahan, hihilingon niya ang mga dulce. Halaga dahil aki pa siya, mayo siyang kwarta tanganing magbakal. Kaya ang ginigibo niya na sana, aroal daw, nagtitindog duman, hinihiling ang mahamis na paninda. Sarong aldaw, nahirak po sa iya ang paratinda. Sabi kan paratinda sa aki, nini ko, sige na, kuana nin dulce, maski pira, akong bahala sa imo. Nagniritan aki, dai naghiro, dai nagkuanin ni sarong dulce. Nagngalas po ining paratinda, tatibaad, dai siya nadangog kan aki, o tibaad nasusupog ang aki na magkua. Kaya naghapot giraray ang paratinda, sabi niya, nini ko, natataday ka pa nagkukuan nin dulce. Sabi ko baga, sige na, magkuha ka, dawa pira. Akong bahala sa imo. Nagngirit giraray ang aki. Asin sa maluway na boses, nagsimbagan aki sa paratinda. Haram po, nindo ko anong sabi kan aki. Sabi kan aki, salamat po, pero sa diton po ang kamot ko. Pag nagkuha po ako nin dulce, dikit sanaan makukuha ko, kamo na po ang magtao, tanganing mas dakul. Kung minsan, pag may hinahagad kita, hali sa kamot kan Diyos, pinapanginutan ta siya. Paano? Hali putunan sa tuyang pasensya, nakasarong nobena pa lang, sarong Webes pa lang. Lord, follow up. Wala pa ba yung blessing na hinihingi ko? Napapagal kitang maghalap kan hinahagad tang grasya hali sa iya. Kaya, ang gibuta, nagsusuro sa diri na sana, ako na sa nalugod, mahanap na sa nalugod ako nin paagi, mahanap nin shortcut, nin convenient, nin pasil. Dahil kaiyan, kan kakahanap nin shortcut, kung minsan nahuhulog-lugod kita sa kasalan, o kung minsan nakakakulog na kita nin kapwa, o kaya pagal-pagal kita subsub sa trabaho, mahiguson, sa paghinguan na makuaan sa tuyang pangangaipo. Tama man na maghigos, paglapigutan ng mga bagay na buot tang makamtan, pero dai makalingaw na hagadon man giraray ang tabang kan mahal na Diyos. An pagpagal, pinapadisan man nin pangadji. Kaya salamat sa Diyos dahil mantang aram kong pagalon na po kamo sa trabaho ngunyan, pagalon na kamo sa klase, durumugon po kamo kanuran, naghinguwang magpasin, jud taaram nindo na kulang ang trabaho, kulang ang pagpagal, kunda ipinadisan nin pangadji. Dai makalingaw na mas dakula ang kamot kan Diyos kaysa sa kamot mo. Kagurang nan pwede ko yan gibuhan nin paagi pero hahalaton ko po. Hahalaton kong itaw mo sa kuyaan para sa ko dahil mas dakula po ang kamot mo. Mas dakul kang ikakatao. Pag nagtatao ang Diyos, itinatao niya ang gabos. God loved the world so much that He gave us His only Son. Ano po ang mensahe para sa tuya? Ining pagdebosyon ta, Webes-Webes. Ining pagdebosyon ta sa Nazareno. What is the invitation to us? Inaapudan po kita
na makaarog sa kagurangnan, na dai natatakot na mawaran o maubusan, dai napapagal na maghalat, magpasensya kan pinapangadjian na intensyon. Taan kawaran, paagi sa natanganing makamtantaan mga darakulang grasya. Kaya kung pagmati mo ngunyan, warang-wara ka, nagpasinjud ka na andara mo sa napamliti lang, o nagdara ka digdi na ang puso mo, garo dain ang laog, o ginuyod mo na sa naan sa diri mo, maski nagdududa ka na sa karahayan kan Diyos, salamat sa Diyos. Because in your emptiness, you will be filled. And so the next time that you are asked, are you half full or half empty? Pirmi kitang hinahapot ka iyan, as if it's a question of perspective. Are you half full or half empty? You say, I'm only thankful because I have a cup. Nagpapasalamat ako half empty man uni o half full, at least I have a cup. And in my emptiness, the Lord can fill. Panoon lugod ako kan kagurangnan, tanganing makaarog man ako sa iya. Siya na dusay na nagtatao, siya na nagtatao kan bilog niyang pagkatawo. Hagadon ta po sa misang ini, hagadon ta sa Diyos Ama, na makaarog kita sa iya. When God the Father loves, He gives His very self. Iyo manan inarog kan aki niya. Mantang nagpapasan kan krus, itinatao ang gabos. Mga tugang, kulang po ang pagdebosyon sa Nazareno, kulang ang pagdebosyon kay San Judas Tadeo, kunda ikita nakaarog sa iya, nakaarog sa satong patron, nagtatao kan sa diri. Viva Señor Jesus Nazareno! Viva Señor Jesus Nazareno! Viva Señor Jesus Nazareno! Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, lugod ining pagdulot na nagdarakan kasaalan nin bilog na kinaban sa altar kan krus. Lugod maglinig sa mo sa gabusming kasaalan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadani asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, tatinugdas mo ang kaligtasan nin katawuhan sa kahoy kan krus. Tanganing kung sain ang kagadanan nagsupang, dumanman ang buhay mabangon giraray.
Asin anang daog sa kahoy man madadaog, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan angheles sa sin santos, sarabay kaming nag-aawit kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta inian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawkon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos. Kaiba ni San Jose, protektor kan Sagrada Familia. Kaiba ni San Judas Tadeo, apostol nin paglaom, gabos na apostoles sa Sin Santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa mga tataramon kan Nazareno. Ama niyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa ibong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkabununyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya si Senyor Jesus Nazareno. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan Hesu Kristo, kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapakumbabang nagngangayo-ngayo, na ang tinubos mo huli kan krus na nagtataong buhay, darahon mo sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa magkapirang anunsyo. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Huwebes, nagabot po sa 23,006 pesos and 60 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nagabot po sa 6,325 pesos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot po sa 6,747 pesos as in 60 centavos. Para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Mapuo na po ang novena para kay Santo Niño sa Petsa 10 kan Enero, sagkod sa Petsa 18 sa oras na alas 6 nin pagkaaga. Sa kafiestahan po kan Santo Niño sa Enero 19, magkakaigwa po kita nin misa sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga,
Kasabay man po kay ni an misa pasasalamat ni Reverend Father Vicente Espinida Jr. Gigibuhon man po ang prosesyon kan imahe ni Santo Niño sa oras na 4:00 sa pagkahapon. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nagdonar kan nakaaging simana. Mga anonymous 1,000, sarong anonymous 1,300, duwang anonymous na tig 500, sarong anonymous na 100. Miguel family 3,000, Almira Joy Lara and family 900, Jane Pearl Ponferrada 900 pesos. Diyos mabalos po. Maugma po ang satuyang komunidad, kung tanda po nindo ang satuyang dating diakono digdi, si Reverend Vincent Espinida. Kasubago pong aga, duman sa home parish ninda, sama nito, inordinan po siya ni Bishop Bong bilang padi. Asin maugma kita dahil sa fiesta kan satuyang pagnovena ki Senyor Santo Niño, our main presider will be Father Vic. Kaya imbitado po kamo sa January 19 at 9:30 in the morning, may prosesyon paghapon at 4 o'clock. Dangan, imbitaran ko po kamo sa kunigwa po kamong kamidbid na pwedeng maging applicants para po sa Sisters of Mary School. Ini po ang nagpapadalagan kan Boys Town saka Girls Town duman sa Silang, Cavite. Madigdi po sinda sa satuyang diocese to conduct exams and interviews para po sa mga deserving na mga poor students na buot pong mag-enroll sa grade 7, ngunyan pong school year 2025 to 26. Hagad mi po, ang sa indong tabang, tibaan may kamidbid po kamo na mga aki na pwede pong mag-exam, ma-interview. Ang hinahanap ta po, babae o lalaki, 12 to 15 years old by December of this year, kay puhan pong tapos nin elementary o naka-enroll ngunyan sa grade 6. Ang general average, kay puhan 80% above. Dangan mapahiling po siya nin good moral character, must come from a poor family with a monthly income of 5,000 pesos pababa, 5,000 pababa ang monthly income. Kay puhan po na dai pa siyang tugang na alumni or currently enrolled duman po sa Sisters of Mary. Kay puhan pong ibahan kan magurang pag-exam, bitbit ang PSA birth certificate tsaka 1x1 ID picture. No arin po ang exam. Igwa pong duwang aldaw mapili nin saro. The first one is January 11 at 8 in the morning, this coming Saturday, dyan po sa Katedral. May saro pa pong testing center duman sa Tabaco for Sunday, January 12, 8 in the morning. Mapili lang po sa saro dyan. Baka may kamidbid po kamo, kapitbahay nindo. Pakitaram po sa inda and kindly approach one of the volunteers na kaning ipaabot sa satuyang mga padi o magsabi po sa parish office if you know somebody who might be eligible for this scholarship. Salamat po sa indo. Gabos, tindog na kita. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, magsarig sa kamot kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.